Eis-funsionáriu Gabinete Primeiru-Ministru Oitavu Governu alegadamente simu subornu husi ajénsia balun hodi fasilita sidadaun Indonézia sira viajen mai Timor-Leste. Tribunál Primeira Instánsia Dili Segunda ne'e realiza julgamentu ba kazu korrupsaun pasiva no ativa ne'ebé maka akontese iha tinan 2020 iha fronteira Batugade. Kazu ne'e envolve husi eis-funsionáriu Gabinete Primeiru-Ministru Oitavu Governu ho inisiál JISP, ne'ebé iha momentu ne'ebá hanesan koordenadór viajen Sentru Integradu Jestaun Krize nian destaka iha Batugade, ne'ebé alega simu osan husi ajénsia sira balun ho inisiál SP, SSM no SBNH ho valór dolar 2000. Tuir akuzasaun husi Ministériu Públiku, eis-funsionáriu Gabinete Primeiru-Ministru Oitavu Governu ne'e nu'udar autór krime korrupsaun pasiva, no na'in ba ajénsia sira nu'udar autór ba krime korrupsaun ativa, ne'ebé define iha Lei númeru 7/2020, kona-ba medida prevensaun no kombate korrupsaun. Iha sala julgamentu, arguidu sidadaun Indonézia na'in-haat hili direitu nonook, tanba akuzasaun ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba sira loos hotu. Maibé arguidu eis-funsionáriu Gabinete PM Oitavu Governu ho inisiál JISP ne'e deklara ba tribunál katak momentu ne'ebá hafoin sira halo karta autorizasaun hotu, arguidu na'in-haat entrega duni osan 2000 ba nia ho objetivu atu sosa hahán ba ekipa sira ne'ebé koloka iha Batugade. Arguidu mós deklara katak osan ne'ebé nia simu husi na'in ba ajénsia sira-ne'e nia aloka fali ba pesoál seguransa PNTL, F-FDTL no mós pesoál saúde sira iha Batugade, hodi akompaña sidadaun Indonézia sira to'o iha Dili, tanba iha momentu ne'ebá Estadu Timor-Leste aplika estadu emerjénsia, hodi bandu sidadaun sira labele halo movimentu wainhira la iha karta autorizasaun, tanba iha situasaun pandemia COVID-19. Arguidu eis-funsionáriu Gabinete PM Oitavu Governu ne'e mós deklara katak nia devolve ona osan 2000 ne'e ba Ministériu Públiku. Hafoin rona tiha parte hotu, tribunál marka fali ba loron 24 fulan Novembru tinan 2025, hodi rona alegasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.